Haleluya, haleluya. Ndi kha vhafunzi vho Mantsha Friday. Ndo vhuya futhi na mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi khou ri vhathu vha hashu, ah, munna arali a khou balelwa nga goloi vho kha wana iwe tshitentsi, ngori arali a khou balelwa nga tshitentsi zwi amba uri na nnḓu a nga si fhaṱe. Khou amba uri munna muhululu hana na tshitentsi. Ndo tou pfha unga ri khou ni ṱongela ri tshi vho ri ḓani tshitentsini tshanga, ri na zwibodo tshitentsini tshanga. Khou amba uri munna wa 30 years and above, 30 years and above, ho muthu wa tou bva tshitentsi kana ha thu wana tshitentsi at least. Ri khou ni vhona badi na ngei Thembisa, ni khou tou ḓikuvhela. Ri khou ni vhona badi na Sunnyside, vhathu ni khou tou ḓikuvhela. Ri khou ni vhona badi na Soweto, gala ḽihululu ḽi khou tou ḓikuvhela. Khori vhathu vhashu kha vha ḓo dzhia vhuḓifhinduleli mana, kha vha ḓo dzhia vhuḓifhinduleli. Vho no vha muthu muhulwane, kha vha ḓo bva tshitentsi kana vha wane tshitentsi at least vha ḓo fhaṱa. Zwino vha sina na tshitentsi, vha khou balelwa nga tshitentsi, a vha nambe vha sokou wana tshitentsi at least. Uri ni a ḓi tou pfha uri ni munna ni sina na tshitentsi, ni sina na musadzi, tshikorokoro obvious a nina, na ḓi tou pfha uri ni munna ini. Kha vha ḓo vuwa vha na portion thiala.